Soojenduseks võta jalgade vahele selline mõnus puusade laiune hark ja alustame siit pahkluu ja jalalaba soojendusega. Tõstad ühte kanda ja tõstad teist kanda. Tõstad ühte kanda ja siis teist kanda. Kanda tõstes tunned, kuidas sul siit säärelihas aktiveerub ja hüppeliiges läheb tööle. Kui tahad, võid nüüd minna üle väiksele jooksule, ehk siis koha peal kergelt hüppad. Põlved on pehmed ja tunned nii, et sa jalgu ära ei põruta, et selline hästi kerge sörk. Ja samal ajal püüad siis kogu keha vabaks lasta, lased käed vabalt kaasa. Õlad on pehmed, lõdvestunud. Kui tahad, lähed natukene kiiremaks. Võib-olla tõstad põlve natuke rohkem üles. Ja võib-olla tuled veel natuke kiiremini. Tuled veel viimased. Ja lõdvestad käed jalad ära. Teesid nüüd poolikud pearingid, nüüd pea ühe õla suunas ja teise õla suunas. Vali ise rahulikult tempo. Ja pigem siis valid sellise rahuliku tempo, ehk siis tunned, kuidas sul kael ennast praegu tunneb. Võtad juurde siit õlad. Teed mõnusad suured õlaringid ühtepidi ja teistpidi. Tunned, kuidas sul siit see abaluude vaheline ala vaikselt aktiveerub, kuidas rindkere aktiveerub. Teed siit veel mõned ringid. Siis toetad käed jalgadele, libistad käed mööda jalgu alla, tuled siit sirge seljaga põranda poole, tõmbad selja küüru, surud abaluud selja peal lahti ja tuled tagasi üles. Näitan sinu poole ka küljega. Libistad käed alla ja nüüd tõmbad naba sisse selja küüru pea käte vahele, surud abaluud lahti ja tuled tagasi üles. Nüüd, kui sa tunned, sa võid minna alla ka nõgusa seljaga. Ja jällegi valid sellise rahulikuma, aeglasema tempo, et sa jõuad tunnetada, mis sul siin seljas toimub. Paneme hingamise ka juurde. Alla lähed, hingad sisse. Üles hingad välja. Tuled veel üks kordus siin. Lõdvestad käed ära, vii üks käsi üle pea ja tuled siit küljepainutus ühele poole, tagasi keskelt läbi ja tuled teisele poole. Tule mõlemale poole 3-5 kordust. Ehk siis aktiveerid siit õlaliigesed, küljed. Hingad sisse ja välja. On painutus. Lõdvestad käed ära, nüüd toetasid käed alaseljale, lükka rindkere ette, suru abaluud selja peal kokku, vii pilk natuke üles lae suunas, ehk siis avame siit rindkere, pluss juurde ka väike veel selja painutus. Lõdvestad käed jalad ära, võtame edasi siit keha keskosa, tuled siit mõnusad suured puusaringid. Teed 4-5 ringi ühele poole ja siis vahetad pooled, tuled teisele poole. Hoia jalad põlvedest natukene painutatud, siis sul on siin rohkem liikumisruumi. Jääd tagasi keskele. Nüüd, kui tahad, võid võtta kas seinast või toolist abi. Tõstad siit puusa üles ja tuled siit puusaringid. Joonistad põlvega suure ringi. Jälle tuled siit 4-5 ringi ühele poole. Ja siis vahetad poole, tuled teisele poole. Paned siit puusa liikuma, hästi hea harjutus puusa liikuvuse parandamiseks. Ja vahetame pooled. Teine jalg tõstad. Ja teed siit puusaga suured ringid. Vahetad. Puusaliigesed on need, mis meil kipuvad saama elu jooksul hästi palju koormust, seega nad kuluvad.
keskmisest kiiremini ja seetõttu on ka hästi vajalik neile teha sellist harjutusi, mis liikuvust aitavad parandada. Lõdvestad jälle jalad ära, toetad siit käed kergelt põlvedele ja tuled väikesed põlveringid. Jälgid, et sa ei suru kätega vastu põlvi, vaid käed ainult kergelt toetuvad ja tasakesi teed siit 4-5 ringi ühele poole ja siis teisele poole. Nii, lõdvestad jalad ära, viid käed pea kohal kokku, hingad sisse. Kui tahad, tõstad kannad, lükkad ennast üles lae suunas ja välja hingates hingad välja. Lased kogu keha pehmeks. Rullid ennast tagasi üles, hingad sisse, pikk sirutus. Kui tahad, tõstad kannad ja välja hingates lõdvestad. Rullid ennast tagasi üles ja oledki treeniks valmis.